Үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетигэр олох үһүгэр биэриини эфиргэ көрөн эрэҕит, студияҕа Роман Алексеев үлэлиибин. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги патриотизм дойдуга бэриниилээх буолуу диэн тиэмэннэн устудьуобутугар кэпсэтиэхпит. Биллэн турар, билигин дойдубутугар балаһыанньа ыарахан, бары билэ-истэ көрө олоробут, онон ийэ дойдубутугар бэриниилээх, өйдөөх, санаалаах ыччаттар үүнэн тахсаллара наада. Онон сирдэн оҕолорбутугар дойдуга тапталы, бэриниини иитии үлэтэ күүскэ ыытыллар. Бүгүн биһиги патриотизм диэн тиэмэннэн студияҕа ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ, бииргэ олуҥ диэн эһигини бу көргөтөн ыҥырабыт. Бүгүн биһиэхэ студияҕа кэлбит ыалдьыттарбытын кытта биир-биир билсиэххэйиҥ. Александр Гаврильевич Колесов, Арассыыйа Дьоруойа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун дьокутаата. Үтүгэн. Үтүгэн. Александр Григорьевич Максимов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияларга министрин солбуйааччы, анал байына дьайыы кыттыылааҕа, Якутия земля героев программа кыттыылааҕа үтүгэннэ. Үтүгэн. Василина Павловна Лукина Саха Өрөспүүбүлүкэтин уопсастыбаннай балаататын патриоттуу өйгө-санааҕа иитиигэ, добровольчествоҕа ыччат бэлиитикэтин хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ. Үтүө киэһэни. Дмитрий Иванович Тихонов, Мэҥэ Хаҥалас улууһун муниципальнай тэрилтэ баһылыга. Үтүө Уонна Вильям Ачаревич Иванов Саха Өрөспүүбүлүкэтин сэрии, үлэ, сэбэнилээх күүстэр, быраабар аҥаччылыыр уорганнар бэтэрээннэрин уопсастыбаннай тэриллиитин бэрэссэдээтэлэ. Үтүө киэһэни. Дьэ, бүгүн биһиги оттон бу патриоттуу буолууга кэпсэтээри студияҕа түмүстүбүт. Онон оттон бүгүн хас биирдии ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбыт санааларын истиэхпит, туохханнык үлэлиир тылларын бу биэриибитигэр бүгүн кэпсэтэ хатыахпыт. Оттон ааспыт нэдиэлэҕэ Ил Дархан Айсен Николаев ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитии туһунан улахан мунньах ыыппыта. Манна оттон бүгүн бу ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытыттан кыттыбыт дьоннор бааллар. Онон дьэ сыыйа-баай итинтэн аҕалыахха. Биллэн турар, оттон бу аныгы сырыылаах кэмҥэ биһиги тутаах ыҥырастарбытын, төрүт үгэстэрбитин тута харыстыы сылдьыахтаахпыт диэн Ил Дархан Айсен Николаев этэр. Манна оттон ити мунньахха туох ханнык боппуруостар көрүлүннүлэр, салгыы туох ханнык былааннар ыытыллыахтар, онон баһаалыста силиини ханаҕа истиэххэ. Кырдьык онтон ааспыт нэдиэлэҕэ буолбут улахан мунньахха биһини биһи кыттыыны ылбыппыт. Мин общественнай палата аатыттан кыттыбытым. Оттон сүрүн боппуруостар буолбуттара бу биһиги оҕолору, ыччаты патриотическай иитиигэ хайдах үлэни халҕыы ыытарбытын, ол туһунан онтон үөрэх министерствотыттан, ыччат министерствотыттан докладтар истибиппит. Онон ону таһынан ДСАФ диэн общественнай хамсааһын сайдыытын кини боппуруостарын көрбүппүт. Ол курдук онтон Константин Копылов бу ДСАФ председателэ кини маннык музей тэрийиэххэ диэн этитин киллэрбитэ. Аляска Сибирь материалларынан ол хаалбыт объектарын ДСАФ бу республикаҕа биэрэргэ бэлэммит диэбитэ. Онтон бу боппуруоһу правительство Ил Дархан өйөөбүттэрэ. Онон бу халҕыы үлэлэһиэхпит диэбиттэрэ. Юрий Васильевич, Ото эн көтүппэккэ сылдьа сылдьаҕын. Ол мунньахха эмиэ кыттыыны ылбытым. Аҥардас ол барыта ураа диэн дакылааттар буолбатахтара. Ким хайдах үлэҕэ сыһыаннаһарын, туоҕа тиийбэтин, финансовай өттүттэн да, материальнай өттүттэн да туох тиийбэтин барытын аһаҕастык кэпсэтии буолбута. Ону Ил Дархан ону истэн баран сразу бэйэтин дьонугар администрация салайааччыларыгар, министерстволар салайааччылара сорудах биэрэн испитэ. Онон мин санаабар ити үчүгэй түмүктээх сүбэ мунньаҕа буолан ааспыта. Нук. Хөп, онуттан бу ыччат министерствотигэр элбэх ыччаттар хамсааһыннар бар. Батта ити волонтерскай да буоллун, араас бу көмө түмсүүлэр бааллар. Олор оттон үлэлэрин хамнастарын туһунан бэк кылгастык этэр буоллахха, баһалыст. Волонтерское движение республикаҕа хайдан турар. Мин бэйэм бу СВО дьүһүт буоламмын сразу кэлэммин бу дьыбытым. Туохтарга Якутия с тобой диэннэр бааллар биһиэхэ волонтерское движение. Илии сылааһа, тактическай таҥас тигэллэр, маск ситтэрэ тигэллэр, ыыталлар онно адресно. От сердца к сердцу диэн Нерюнгрига эмиэ баар волонтерское движение. Ол кинилэр вообще оһох иһин оҥороллор. Портативный оһох, сублимированный миин оҥороллор, онно пакетированный. Эмиэ адресно ыытар эбиттэр, сүрдээҕин үлэ бөҕөтө хамнааһын бара турар эбит. Аны бу уу кэлбитэ диэ Өймөкөөҥҥө, Абыйга. Онно штаб ДОСААФ тугар буолбута. Онно уон эттеттен тахха туон волонтердан хомуйбуттара. Таҥас, ас эмиэ сүрдээн көмөлөспүттэрэ уонна студенческие молодежные отряды Өймөкөөҥҥө баран билигин от хомуйа сылдьаллар. Ол иһин ото республика Патриот биир патриоттуу санаа биир көрүҥэ буолла. Аха. Ыарахан түгэҥҥэ. Республика өттүттэн эмиэ поддержка бара турар. Отто билигин аны этиэм это гранты главы тахаара сылдьаллар. Бу күннэргэ тахыахтара. Онно олох эрэнэбит, ынкууларбыт, волонтердарбыт кыттан, өссө сайдан баралларын курдук диэн. Александр Григорьевич, анал байыны же кытылаа буолаҕын, онуттан буччат министерствоты киинэ үлэҕин саҕалаатыҥ. Бу патриот диэн өйдөбүлүн хайдах өйдүүгүнүй уонна салгыы туох ханнык хамсааһыннары саҕалыыр, көҕүлүүр былааннааххыный? Патриот диэн мен өйдүүрбүн отто дойдугар таптал ба. Таптал уонна туох жертваҕа барарга бэлэм буолуохтааххын диэн. Любой момент. Дойдуну ыҥырдаана. Ол иһин отто бэйэм эмиэ баран кэлбитим. Ото анаммытым бу ый эрэ курдук буолла. Ол иһин билигин улаханнык хаҥарыы хуоҕум этэ. Эм тухтарбын. Так үлэ түмүгү көстөн иһэ. Көстөн иһэ. Александр Галевич, эн оттон Россия дьоруойа буолаҕын, ону тэҥ оттон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн амарах аҕата, маныаха оттон бу патриоттыы санааҕа биллэн турар дьиэ кэргэн оруола эмиэ улахан өттүн ылар буолуохтаах. Маныаха оттон тус бэйэҥ манна туох көрүүлээххиний, баҕар оттон бэйэҥ дьиэ кэргэнин холобурунан даҕаны эттэххинэ тугу сүбэлиэҥ, ыйыаҥ кэрдиэҥ этэй? Оттон оҕолору, үүнэн эрэр ыччаттары патриотизмҥа улахан суолтаны дьиэ кэргэн ылар, иитээһиҥҥэ буолар. Холобур, мин бэйэм биэс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ улааппытым. Уолаттар үһүөбүт. Уонна эдьиийдээх балтым баар. Онон бу үс уол үһүөн анал байыаннай дьиэгэ сылдьыбыппыт. Күтүөттэрбит иккиэн эмиэ сылдьыбыттара. Хомойуох иһин, бииргэ төрөөбүт кыра бырааппыт уонна алын күтүөппүт олохторун толугурбуттара. Вот онно күтүөттээх орто быраат эмиэ бааһыран госпиталынан сылдьаллар билигин. Ити диэн эттэххэ биһи дьоммут көнө боростуой дьоннор этилэр буоллаҕа дии. Аҕабыт кочегар, ийэбит буоллаҕына клубка үлэлиир этэ. Онно кинилэр уолата хөп киирбиттэр диэн саныыбын. Ол кэмҥэ оттон биһи дойдубут, обществобыт патриотизма күүскэ болҕомто уурар этэ. Биһи өйдүүбүт ити Аҕа дойду сэриитин ветераннарын кытта көрсөөччүбүт, Афганистан сэриитин ветераннарын кытта оҕо сылдьан элбэхтэ көрсүбүппүт. Ити иитии барыта иһин биир оҕо эдэр үүнэн эрэр ыччат төбөтүгэр мэйиитигэр туора хаалларар эбит. Ол иһин билигин эрдэттэн, кытырдахтарыттан оҕолору иитэн, бэйэ холобурунан көрдөрөн уонна бу билигин анал байыаннай дьайыы үс аҥаар сыл буола турар. Ити кэрчик устата күүскэ таҕыста патриотическай хамсааһын дии саныыбын дойдубутугар. Манна бэһэт оҕолорго эрэ буолбатах, общество барыта. Холобур, безнадежного тыла на передовой победы не будет диэн хапта күүскэ көмөлөһөн элбэх хамсааһыннар бааллар ити волонтердар эттибит билигин улуустар бары бэйэ-бэйэлэригэр уолаттарыгар биир дойдулаахтарыгар көмөлөһөллөр холобур Дмитрий Иванович хаста да баран кэллэ улуустарыгар инник хас улуус барыта көмөлөһө олорор хэп итини көрөн били эдэр ыччаттарбыт өйдөрө санаалара эмиэ сөп хайысхаҕа киирдэ диэххэ Онно билигин бу бу патриотическай иитии олох государственнай таһымга таҕыста. Государство барыта ыйан кэрдээн, өйөөн инник буоллаҕына биһиги сөп суолу тутуохпут диэн эрэл баар. Тоҕо бу отуттан тахса сыл Сэбиэскэй Союз бүппүтүн кэнниттэн патриотиканы биһи олох күүскэ хаалларбыппыт. Ол курдук МБП уруогун оскуолаттан суох гыммыппыт. Элбэх историябытын дэлби быспыттара, харбыйбыттара, геройдарбытын умнуу, кэхтии барбыта. Ити барыта арҕааҥы дойдуларга биһи үчүгэй буола сатаан, дойдубут ити хандар ити кэмнэр сыыһа хамсыылар барбыттара. Оттон бу били анал байыаннай дьайыы хаҕаламмыта кэнниттэн билигин барыта оннугар киирдэ. Уларыйыы элбэх, күүскэ бара турар. Ону дьиннээх күүстээх хамсааһын уонна күүстээх ситиһини биһи бу аҕай холунан буолбакка хас эмит уонча сылынан игин дьэ кэлиэҕэ күүскэ. Олох эппиккэ дылы оннун булуо. Оттон холобура бу дьиэ кэргэҥҥэ ханнык туох үтүө үгэстэри тутуһаҕыный тус бэйэҥ? Отон оҕолорго оҕолору иитиигэ бэйэҥ холобургун буолла. Холобур спордунан дьарыктанаҕын, чөл олоҕу тутуһаҕын. Ону оннук буоллаххына оҕоҥ көрбүтүнэн таххар буоллаҕа дии, иҥэринэн. Онтон бэйэҥ холобур эпикэлли бэрээдэгэ мөттөөх хокуону кэһэҕин. Ону оҕоҥ оҕоҕор тугу үөрэтиэххиний? Эп оннук дии санаалаах, ону хаама главное бэйэҥ холобургунан көрдөрүөххэ наада. Оччоҕо кырдьык иҥэринэр бэйэтэ аҕатын көрөр. Туох дииллэр уол оҕо аҕатын көрбүтүнэн тахсар дииллэр. Ол курдук диэн саныыбын. Атын мин икки уоллаахпын. Кырабыт студент, улахаммыт бу үөрэҕин бүтэрдэ. Онтон кэм кэллэҕинэ кинилэр даҕаны дойду көмүскүүргэ туралларын мин бигэ эрэнэбин. Кинилэр кэмнэрэ өссө кэлиэҕэ. Оннука. Василий Павлович, оттон ыччаттарга наан элбэх хамсааһыннар буолаллар дии. Вот инне холобур эн тус бэйэҥ хайдах көрүүлээххин ити общественная палата да өттүнэн Онтон элбэх үлэни ыытабыт. Бу балаҕан ыйын 10 күнүгэр гражданский форум тэрийэр сылдьыбыт бүтүн республикатааҕы. Онно биир сүрүн площадка бу патриотическай темалаах площадка буолуоҕа. Онон бу сайын устата эмиэ тэрээһин бөҕөтүн ыыттыбыт. Аны Хас да проекпыт быйыл саас Муус устар фестивальга федеральный грант кыайбыттарым Муус устар чэрчитинэн уонна бу сыымахха саха иһиттэн саха норуотуттан бастакы Советскай Союз геройа Федор Кузьмич аатынан улахан спортивный марафон тэрийдибит. Бу буллаҕына тэрээһин олох 100% общественниктар күүспүтүнэн ааста. Ол курдук онтон Бу сүрүн сыала атын холобура нэһилиэктэртэн, куораттан, общественнай түмсүүлэртэн кэлбит ыччаттар хамаандаларыгар биһиги Федор Кузьмич Попов олоҕун, бу кини геройдуу быһыытын историятын ыччаттарга тириэрдэр, историятын тириэрдэр сыаллаах тэрийбиппит. Ол курдук онтон саха дьоно үксэ онтон билэллэрэ буолла Федор Кузьмич Попов хайдах герой буолбуппутун, онтон ыччаттар хомойуох иһин улаханнык билбэттэр эбит. Ол курдук онтон ол марафоҥҥа биһиги бу үрэҕи уолаттар харбаан туораан бараннар, эстафета сүүрэн ааһаннар, полоса препятствий ааһаллар, онтон сыал ытааһаллар. Бу барыта биир, биир барыта ааһар күрэхтэһии. Ону холобура ааһаллар тоҕо бу этаптары толкуйдаатыбыт диэн ыйыталлар буллаҕа дии. Тохтолго ардыбыт, ол кытта салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит бииргэ буолан ыраатаман тэйимэҥ, угуйу кэннэр кэлиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саха телевидениетигэр олох үөһүгэр биэриини көрө-истэ олороҕут. Бүгүн оттон биһиги эфиргэ таххан олорор тиэмэбит патриотизм диэн. Онон дьэ бу тиэмэҕэ бүгүн студиян ырылан кэлбит ыалдьыттарбыт кэпсии хана үлэстэ олороллор. Онон бииргэ буолуҥ диэн эһигини өссө биирдэ ыҥырабыт. Оттон тохтолго бары Нина Васильевна Павловна Вящева ити кэпсии олорбутуҥ. Мэхэ Хаҥаласка. Мэхэ Хаҥаласка сыымахха буолбут тэрээһин туһунан кэпсээн испитим. Ол курдук онтон бу спортивный марафон Герой суолунан диэн ааттаах. Онтон аата даҕаны, этаптара даҕаны барыта Федор Кузьмич Попов олоҕо уонна кини геройдуу быһыытын барытын историятын маннык сырдатан биэрэр ыччаттарга сыаллаах тэриллибитэ. Ол курдук онтон Федор Кузьмич сэриигэ баран иннинэ Сыымахха совхозка үлэлээбитэ биригэдьииринэн. Ол иһин буллаҕына тэрээһиммитигэр бу тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах күрэхтэһиилэри киллэриппит. Ол курдук от охсооһунугар күрэхтэһии буолбута, ынах ыаһыныгар, костровой кухняны буһарарга уонна онтон түмүктээһинигэр ол спортивнай марафон буолбута. Онно эппитим курдук триатлон диэн, ол эбэтэр үс этаптаах. Онно кыттыбыт ыччаттар бастаан тиэрэ үрэҕин харбаан туораабыттара, онтон сүүрэн тиийэннэр полоса препятствий ааспыттара уонна сыал ыппыттара. Бу буоллаҕына онтон этаптар Федор Кузьмич Попов геройдуу быһыытын бу историятын олох тыһыынчанан төгүл кыччатыллыбыт диэххэ буоллаҕа дии. Этаптар буолаллар. Ол гынан баран холобура кытта кэлбит хамаандалар тоҕо маннык этаптар киирбиттэрий диэн толкуйдаан көрөн бараннар историяны үөрэтэллэр буоллаҕа дии. Онно үөрэппиттэр кырдьык даҕаны бу Федор Кузьмич Попов бу маннык олоҕу ааспыт эбит диэн дьэ билэллэр. Ол курдук онтон. Ыҥырыллыбыт ыччаттар үксэ бастакытын истибиттэр эбит. Мин холобура Сыымахха төрөөбүт буоламмын төрүөхпүттэн билэр буоллаам. Ол иһин хайдах эрэ бары билиэхтээхтэр курдук автоматом. Оннук буолбатах эбит. Ол иһин онтон маннык тэрээһиннэр наһаа туһалаахтар дии саныыбын. Уонна онтон ыччаттар бэйэбит түмсэммит ыыппыппыт бу Сыымах ыччаттара. Төһө элбэх ыччаты хаптыгыт? Алта хамаанда кэлэн Улуус нэһилиэгиттэн, Мэҥэ Хаҥаластан уонна куораттан кэлэннэр хаста хамаанда тэрилтэлэртэн, улахан тэрилтэ холобура Сахатранснефтегаз хамаандата кэлэн кыттыбыта. Аха, уонна онтон наһаа ааспыта, олох халлааммыт туран биэрбитэ. Чугастыы нэһилиэктэрбитигэр ардах бөҕөтө этэ, онтон биһиэхэ үс күн ол палаткалаах хоно сылдьан күн көрөн турда. Уонна онтон бу тэрээһиммитигэр ыччат министерствота көмөлөстө. Улууспут администрацията бу как раз икки өттүгэр кэлэн олороллор. Ол иһин оттон махталбын тириэрдэбин. Оннуга. Дивди Даншатыни хитерен этэрэ буолуо, уонуттан түгэни туһанан бу улууска уостан бу маннык хамсааһыннар төһө элбэхтэрий, хыл устата элбэх тэрээһини ыыталлара буолуо, болҕомтуур уллар буолуо, оскуолаттан уһуйаантан саҕалаан, эн санааларгын истиэххэ баалыст. Басыран туран билигин ханнык баар судаарыстыба дойдуга бэриниилээх бар дьоҥҥо бэриниилээх киһини ыччат хайда иитэн таһаарабын диэн төбөтүн ыарыыта буолар. Ол судаарыстыба сарсыҥҥыта, инникитэ. Ону хас биирдии дьиэ кэргэнтэн, улааппыт тиэргэнтэн, нэһилиэк, улуус, өрөспүүбүлүкэ уонна дойду тугуттан тахсар диибин, кэрдииһинэн. Оннук. Онон бу Александр Григорьевич олох өпкө эттэ, дьиэ кэргэн бастакы олугун уурар. Төрүччүнү билии, төрөөбүт тылы билии, өбүгэлэри ытыктааһын, кырдьаҕас киһиэхэ ытыктааһын. Бу барыта бар дьоҥҥо бэринии уонна бу төрөөбүт дойдуга бэриниигэ иитии сүрүн акылаата буолар. Ону биир көлүөнэ дьон дьоллоох дьоммут биһиги. Биһиги Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын кытта алтыспыт дьоллоохпут. Кинилэри кытта санаа атастаһан, кинилэр илдьэ сылдьар өбүгэлэриттэн илдьэ кэлбит ситимнэрин биһиэхэ тиэрдибит улахан эппиэтинэһи дьаһайдыбыт бүгүҥҥү күҥҥэ. Уонна ону биһиги хайдах кэлэр ыччакка тиэрдэрбит Оннук биһиги сарсыҥҥы Сахабыт сирэ уонна бүтүн Модун Россия сарсыҥҥыта буолуоҕа. Онон тугу үлэлээн-хамсаан бүгүҥҥү күҥҥэ ол эппиэтинэспин толоро сылдьабытый диэн. Холобура биһиги улуустан тахсыбыт сэттэ үлэ геройдаахпыт. Бастакы академиктаахпыт Владимир Петрович Ларионов. Бастакы Хебескэ Хүйүс дьоруойа Федор Кузьмич Поповпут баар. Бу дьоннорго кинилэр олорбут олохторун, норуоттарыгар анаабыт олохторун биһиги ыччаттарбытыгар холобур оҥороммут, кэпсээммит хайдах баарынан ыччаттарбытын оннук иитэбит. Онтон биһиэхэ общественность улаханнык көмөлөһөр, урут уруккаттан билигин эрэ буолбатах. Ити көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэлбит үлэ-хамнас буолар. Ону биһиги салгыыбыт. Оннотон биир кэлиҥҥи кэмҥэ бары билэбит дии. Ыччаттарбыт төрөөбүт тылларынан саҥараллара мөлтөөтө диэн. Историяны билбэттэр диэн. Үлэнэн иитиллибэттэр диэн. Онуота биһиги саҥаттан дьыалаҕа ону көннөрүүгэ киирэбит буоллаҕа. Холобура биһиги билигин киин сирдэр оҕолоро идэһэни дьаһайыыны олохторугар баар төлөпүөҥҥэ видео көрөллөр буолла. Ону сүбэлэһэн баран уолаттары кытта аҕалары кытта сөбүлэһэн бараммыт биһиги оҕолорбутун киин нэһилиэк нэһилиэнньэ оҕолорун мунньаммыт убаһа дьаһайыытыгар үөрэтэбит. Тоҕо этэргин кыра нэһилиэктэргэ, кытыы нэһилиэктэргэ бу маны барытын дьиэ кэргэҥҥэ оҥоһуллар уонна сылын ахсын үлэ ыытыллар. Онтон ити киин сирдэргэ ити үлэ билигин хайаан турар. Ыытыллыбат диэххэ эбэтэр олох аҕыйах уоха буллар. Балыктааһын буоллун, булт-алт. Билигин сорох оҕолор холобура тыаҕа хааллардаххына уот кутаа даҕаны оттор оҕо ахсааннаах. Оннук. Онон биһиги оҕону олоххо бэлэмнээһин, төрөөбүт норуокка тапталы иҥэрии барытын ол сүрүн бэйэбит норуоппут уратытын нөҥүө иитиигэ ыытабыт. Оннук төрүт үгэстэргэ эбит да. Отун ити хөпкө даҕаны холобура хорох улуустаргыттан хорох нэһилиэктэргэ даҕаны дии. Оту бу киин да куоракка холобура төрүт үгэстэргэ сылдьар оҕо ахсааннааҕа буолуо дии. Эбэтэр сылдьыан баҕарар эрээри сылдьар сирэ уоҕа буолуо. Ол иһин инньэ хамсааһыннар баар буоллахтарына эмиэ оттон төрүт үгэскэ оҕо чугаһыан сөп буоллаҕа. Оннук. Хөп, оттон сахабыт ити дойду хастаабар киирэн үүнэн-сайдан кэллэ. Онтон ити ааспыт нэдиэлэҕэ Александр Иванов биир интервьютугар ити сыыһа-халты саҥарыыта дьоҥҥо сэргээҕин уруокка эмиэ бу араас санааны мөккүөрү үөскэттэ диэн. Инньэ холобура эһиги туох аналааххытый? Баҕалыста. Оттон бу билиҥҥи кэмҥэ биһи дойдубут Россия уонна Саха сирэ усанан наһаа кытаанах бэҥҥэ олоробут. Тоҕо арҕааҥҥы ити государстволар киллэрбит санкциялара иһин биир суола суох барбат. Бу Сахабыт сирэ эрэ айгыраан олорор диэн буолбатах. Бу тоҕуһунча Россия регионнара бары кытаанах балаһыанньаҕа олоробут. Иһин биир ити охсуута улахан. Онон туох диэ манна ити түгэнинэн туһанан манна дьону буккуйар, дьону уонна били сыыһа ханааны үөскэтэр табыллыбат. Тоҕо билигин бу ыарахан кэмҥэ биһи бары хин бии буолуохтаахпыт. Ити этиллибитин курдук патриот буолуохтаахпыт. Хайдах да балаһыанньаҕа дойдуҥ туһугар буолуохтаахын бүттэ. Оттон кэнтики бэйэбит быһаарсыахпыт, если өскөтүн элбэх сылааспытын кэннэ историктар уже история уже бэйэтэ суруйан таһаарыа. Ону бу кэмҥэ били биир биир сутурук курдук биир түмсүүлээх буоллахпытына эрэ биһиги били маннык ыарахаттары дөбөҥнүк туруохпут. Эп онтон биһи үрүө-тараа хайдыһан манна дьону буккуйан, айдаан тардаһартахпытына, ити өстөөхтөрбүтүгэр илиилэригэр биһи эпикырлы туохтаан биэрэбит, көмөлөһөн биэрэбит. Хеп ис дьалхааһын үөскүүр буоллаа дии, ис будуур үөскүүр. Оннук табыллыбат. Ол иһин били онтон элбэх киһи итини өйдүүр. Оннуттан манна элбэх дискуссиялар да буолан ааслар быһыылаах, элбэх киһи санаатын да эттэ. Онон ити элбэх киһи өйдөөтө уонна эп ити инник хамсаныы сыыһа буоларын. Вильям Червич. Ото салгыы эттэххэ ити туохтан саҕаланар быһыылаах. Биһиэхэ олохтоох сокуоммут Россия киэнэ Конституцияҕа 13 статья баар. Онно харанан маҕаҥҥа сурулла сылдьар ханнык да идеология государственнай буолуохтаах, онно обязательнай буолуохтаах диэн. Ол аата биһиэхэ бу Конституциянан тутуһан көрдөххө, государственнай идеологиябыт суох. Ол иһин патриотизмы идеология оҥостаһадыбыт. Мин санаабар, патриот диэн ити бары үчүгэй баайдык быһааран биэрдилэр. Хайдах киһини патриот курдук таҕыстын диэн иитиэххэ сөбүн ыалтан. Кини төрөппүт дьоннорун таптыахтаах, убаастыахтаах, кинилэр хайдахтарын ото көрөн улаатар киһи. Онтон оскуолаҕа тиийэн кинини эмиэ үөрэтэллэр, онтон институкка, онтон үлэтин талбыт буоллаҕына ол үлэлиир кэмигэр эмиэ барыта оннук дьэ бу мин бэйэм үлэбин сөбүлүүбүн бу тэрилтэбин билэбин дьоннорун оннук курдук санааҕа кэлэллэр ол иһин ити наһаа биир өттүнэн по-моему биһи бардыбыт наһаа элбэх спортивнай культурнай мероприятие баар НКО элбэх некоммерческай тэрилтэ оҕолортон саҕалаан улахан дьоннор кытта тэриллэн үлэлииллэр ол гынан баран наһаа туох флагтарынан далбааттаан маршировка оҥорон оҕо онно кыттар оскуола да оҕото даже быйыл Якутскайга военный парад детских садиков тэрийбиттэр военный формалаах оҕолор хаамаллар ону мин санаабар итини аҥардас тас өттүнэн буолбакка оҕону иитиигэ оҕо тоҕо кини патриоттаах буолуохтаах хайдах түмүктээх киһи таххарын өйдүөхтээх Ол иһин отон биллэн турар билигин ити биһи геройдарбытыгар туохха улахан сэрии 4-1, 4-5 сыллаах геройдарга холобур туттабыт. Зоя Космодемьянская диэн онтон бу кэлбит уолаттарга эмиэ биһиги пример оҥостон кэпсэтэбит. Тохтолго бардыбыт, ол кэтэ салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит бииргэ буолуҥ, ыраатыман тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит биэрибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт. Билим очурустути үчүгэй баатык геройдарга кэлэҥин оттообут. Мин туох диэхпин баҕарабын. Сорох оҕолорбут ити оскуола оҕолоро саастарынан да биллэр ис хоһоонун өйдөөбөттөр быһыылаах. Тугу эрэ тиэрдибэппит. Ол иһин мин санаабар үчүгэйдик кини патриот буоллаҕына, ол аата бэйэтин дойдутун көмүскүүр буоллаҕына, онно бэлэмнэниэхтээх. Ол иһин дьэ оҕолорго аптамааттары хайдах разборкалыырга үөрэтэллэр, хайдах военнайдыы хаамарын үөрэтэллэр. Ол гынан баран ити ааты туохха үөрэтэллэрий диэн кини өйдөөбөт. Ол иһин мин санаабар ити культура уонна кинофикация өттүттэн үчүгэй киинэлэри көрдөрүөххэ наада. Холобура ити аҕыс биэскэ алдьархайдаах киинэ таххыбыта «Иди и смотри» диэн. 13 саастаах оҕолор хайдах фашистарга түбэспитин, российский холокост хайдах Белоруссия сиригэр буолбутун. Ити киинэни көрдөҕүнэ ол үчүгэй баайдык маршировкалыыр оҕо сразу өйдүөҕэ фашизм бу эбит диэн. Сүрэҕэ ыаддьыр, ыаддьыар дылы ити киинэҕэ ылларыаҕа. Хараҕа уута сүүрүөҕэ. Оннооҕор улахан дьоннор үчүгэйдик көрбөттөр. Сразу хэрэтэллэр ким мөлтөх сүрэхтээх ити киинэни көрүмэн диэн. Просто истэ олорун диэн. Оннугу биһи тиэрдибэппит оҕолорго. Кинилэр фашизм диэн тугун ыйыттахха просто туох дииллэр дьэ кинилэр бу биһи дойдубутугар кэлэн онну-маны оҥорбуттар ол гынан баран биһи армиябыт биһи солдаттарбыт биһи геройдарбыт олору кыайбыттар билиҥҥи СВО-ҕа сылдьар уолаттарбыт убайдарбыт эмиэ ити фашизмы кыайыахтара диэн ото дьиҥнээх фашизм диэн тугуй истэригэр еще киллэрэ иликтэр ол иһин мин санаабар ити өттүттэн хайда эрэ кытаанах үлэни ыытыахха баар этэ Оччоҕуна государственная идеология надо биһиэхэ, потому что тоҕо диэтэххэ патриотизм диэн ханнык баҕарар дойдуга баар. Билигин биһиги холобура ити США-ны көрөбүт диэн. Бары оннук бэйэлэрин истэригэр эмиэ дойду буолан патриоттар бааллар. Ол уже Израильга, ол же Германияҕа ити урукку сэрии кэмигэр эсэсовскай генераллар оҕолоро властька олороллор, олор бэйэлэрин оҕолорун эмиэ патриотизмҥа үөрэтэр буоллахтара. Идеологията атын. Биһиэнэ буоллаҕына идеологиябыт тугуй? Просто патриотизм диибит. Ол аата дойдугун, дьоҥҥун, айылҕаҕын таптыахтааххын, билиэхтээххин, көмүскүөхтээххин диэн. Ону тугу утары оннук миигин иитэллэр диэн. Именно ол фашизмы утары эйигин эрдэттэн иитэллэр. Атын дойдуттан кэлэн буойан, төрөппүттэрин өлөрөн, дойдугун тэпсэн, уматан барыахтара диэн. Оннук аллаха ыарахан сценарийдаах киинэлэри көрдөхтөрүнэ, дьэ өйдүөхтэрэ. Ол иһин ити ветеран кини сөпкө эттэ биһи ити баран иһэр көлүөнэни кытта бииргэ үлэлэспиппит ветераннары хаһан даҕаны сэриигэ хайдах сылдьыбыттарын, тугу гыммыттарын кэпсээбэт этилэр. Хайа сабааһы көрөр этилэр. Просто хаһан эмит тон настроениелаах буоллаҕына биир-икки тылын эчэ маннык элбэҕэ тиийэ сырыттым. Бу да уолаттарын СВО сылдьыбыт уолаттарын эмиэ барытын кэпсээбэт буолла. Страшный эбит буолла, куттал эбит буолла. Ону дьиҥинэн оҕо билиэхтээх. Даже улахан да киһи билиэхтээх ис хоһоонун. Оннуга. Хөп, оттон билигин биһиги сайдыылаах кэмҥэ олоробут. Интернет барыта өйдүүр диэххэ. Оттон ити холобурун эттэххэ ити уоссаным киһи маннык тугу эрэ сыыһа-халты этэр, ити интервьюларга иҥэн этэр түгэнигэр хокуон өттүнэн ханнык туох эппиэтинэскэ киһи тардыллыан сөбүй? Инник холобура тугу киһини этиэн сөбүй, Василий Павловна? Онтон Ити балаһынньаҕын көрүҥ хайдаҕый? хайа баҕар киһи хайа баҕар киһи бэйэтин тылыгар эппиэттиэхтээх. Онтон эн публичнай киһи буоллахха эйиэхэ эппиэтинэс икки төгүл үрдүүр. Онтон эн маны дуоһунаска сылдьар государственнай дуу, муниципальнай дуу службаҕа сылдьаҕын эбэтэр норуотунан талыллыбыт депутат буоллаххына эппиэтинэс эйиэхэ өссө төгүл улахан. Ол иһин онтон эн инник сыыһа-халты хаҥарбыт ситуацияҕар холобура, ну, бастатан туран онтон бэйэн билиниэхтээх буоллаҕын дии сыыһа хаҥарбыккын. Оннонтон билимэк буоллаххына бу ситуация онтон олох даҕаны атыннык толкуйдуохха сөп. Холобура, сокуон буоллаҕына бу ситуацияны хайдах даҕаны быһаарбат буоллаҕына суобас сокуона диэн баар. Киһи суобаһа да биһи холобура бу ааспыт неделя буолбут ситуацияны кэпсэтин хаҕалаабыппыт дии. Мин онно туох диэн толкуйдаабытым. Онто эмиэ дьоннор комментарийдарын игин аахтаҕым дии. Уонна Бастатан туран тугу толкуйдуохха наада билигин бу СВО-ҕа биһиги саха уолаттарбыт охсуһа сылдьаллар, бу Россия туһугар охсуһа сылдьаллар, дойдубут туһугар, норуоппут туһугар охсуһа сылдьаллар дии. Уонна бу интервьюну, видеону көрөн бараннар, бу интервью тула буола турар ситуацияны көрөннөр кинилэр истэригэр төһө куһаҕана буолуой? Истэригэр эрэ буолбакка, онтон уопсайынан кинилэр онно сылдьалларыгар эмиэ куһаҕаннык дьайар буоллаҕа дии. Ол иһин отон мин санаабар куһаҕан баҕайы ситуация буола турар. Туох эмитэ онтон эппиэтинэс баар буолуохтаах дии саныыбын. Александр Николаевич, хитраҕын ини? Оттон этиллибитин курдук киһи холобур сыыһа-халты туттар түгэнигэр оттон ону билиниэхтээх. Ол эмиэ улахан ол күүс ирдэнэр иннэ. Иһиҥ ис туругуҥ күүстээх буоллаҕыттан сыыһа эппиппин диэн киһи оттон туох-туох билинэн аһаҕастык этиэхтээх буоллаҕа дии. Онно ити кырдьык билин кимнээҕэр да ыарахан ити инники кирбиигэ сэриилэһэ дьэр уолаттарбытыгар кинилэр кыһалҕа улахан кыһалҕаҕа сылдьаллар. Онно өлүү, тыын, быһах биитин курдук биир сиринэн хаамаҕын. Ол онно ити кинилэр туруктарын ыһар. Эпикэрлы били аралдьытаан буккуйар ити эмиэ ити түгэннэр эмиэ баар буолуохтарын сөп. Оннуттан антах бу кэриэтэ инники дьылларбыт күүскэ көмөлөһүөххэ наада. Тугунан баҕар эпикэрлы оннооҕор бу оҕолор хоругуруйбуттара киһиэхэ антах күүскэ күүс биэрэр өйгүн санааҕын бөҕөргөтөр ону маны ис хармааҥҥар укта сылдьаҕын иллэҥ кэм көһүннэҕинэ арыйан ааҕаҕын ол суруктары ити курдук бу харысхаллары ыыталлар этиллибитин курдук араас сеткалары баайан ыыталлар республикабыт биһиэнэ олох күүскэ көмөлөһө олорор уолаттарга ити көмө мээнэ ол Оччокко эрэ диэн буолбатах. Ити көмө төһөлөөх тыһыынчанан уолаттарбыт олохторун быыһаата. Ити араас дроннарбыт, рептарбыт, соколларбыт тыһыынчанан уолу бааһырбыт уолаттары таһаардылар. Иннэ барыахтаах. Туох баар норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн буоллаа дии. Ити хайаска күүскэ үлэлиэххэ наада. Аны биһи манна инник түгэннэргэ буксуйан эпикылы уйулҕабыт ыһыллан маны түҥ-таҥ тыллаһыы мөккүөр үөскэтии ити табыллыбат. Бу билиҥҥи кэмҥэ оннооҕор буолуох табыллыбат. Өп. Оттон ити эттибит билигин үйэ хайдан турар уоннаттан кырдьыгы хымыйаттан араарыы диэн баар. Холобур ити хонуну киэҥник ырдатар сириэстэбилэргэ буоллун, араас ити мессенджердарга, бөлөхтөргө хымыйа урахтар тарҕаналлар, ону дьон сэргэ били тутатына ылан итэҕэйэр, ону салгыы тарҕатар ин түгэннэр били элбэхтэр дии да. Инники түгэҥҥэ холобура киһи хайдах хамсаныахтааҕый, инник тарҕаматын туһугар хайдах тугу толкуйдуохтааҕый баҕаста. Александр Григорьевич. Хымыйа урахтарга итэҕэйбэт туһуттан киһи хайдах хамсаныахтаах, туһуныахтааҕый? Да блин, наһаа фейк, фейк наһаа туохтаата развитие ылла Дьоннор даже аннык көрсөн кэпсэттэххэ тугу буоллахтара дии. Допустим, ыччаттар этэллэр, аны этэҕин хуох оннук буолбатах диигин. Маннык закон иһин баар диигин. Ну, олорон этэллэр, хуох ватсапка маннык уруйбуттар этэ дииллэр. Все. Дальше уже киирэн интэриэһиргээбэттэр. Бастаан көрүйбүттэр ол Аха, ол аата туох курдук, ол чахчы кырдьык диэн курдук, доказанный курдук диэн. Ото первопричина, первоисточнига булаатыахха наада буллаа үксүн, по идее, ыччаттарга ону первопричинаны обязательно изучайдаан билэн эрэ хайаан хайыах кэйэн буллаа диэт. Потому что WhatsApp-ка, Telegram-га тугу баар уруйуохтарын син буллаа Тем более комментарийдары көрдөххө вообще киһи хайдах хантан этини ылан айара буоллар орох комментатордар киһи соһуйар дьааҕын баран да первоисточнига да хайыахха наада билиэххэ наада. Тэннэ туох буолла диэн маны бэм биэрдэххэ тас дойдуттан хуорхаллыы хатааччылар эмиэ бааллар ба арааһынайда. Илдьэ ыһыыны таһараары дойдугар ол иһин ити тас дойду биир ньымата судаарыстыба тутулугун хамсатар, тугу эрэ таһаара сатыыр. Оннук онон биһиги иннитинэ бэлэмнээх буолуохтаахпыт уонна биһиги дьоммут-сэргэбит үгүстэрэ итини өйдүүллэр. Өйдүүллэр. Оны билигин биһиги холобура бу официальный туохтартан, источниктартан училайтахха дьиҥнээх олоххо баар чахчылары билэбит. Оннук уонна дьоммор сэргэбэр бу түгэнинэн туһанан эмиэ өссө ыҥырыам этэ. Ол суруллубут барыта чахчы буолбат. Оннук бу дьиҥнээхтик судаарыстыбаннай официальнай источниктар таһаарыылара ол дьиҥ олоххо баар чахчылар онно бааллар. Вот эти сымыйаны тарҕатыы эмиэ туора эппиэтинэстээх батта дии. Холобура, ол иһин улаханнык били тарҕаппат аахтан эбэтэр аахпатын хотторон биэрэр эбэтэр хайыыр ордук диэн холор дьоннор этэллэр дии. Эһигит Василий Павлович туох көрүүлээххиний? Ото мин бу темаҕа туох диэн эбэн биэрим этэ. Биһи онтон уопсайынан барыта дьиэ кэргэнтэн таххар диэппити. Дьиэ кэргэнтэн таххар ол иһин буоллаҕына даже бу манныкка бу дьиэ иккэрдигэр көлүөнэлэр иккэрдилэригэр сибээс күүһүрүөн наада уонна холобура били билим бары гаджетка көрөн бара сылдьабыт. Киэһэ аһылыкка олорон аата эмиэ гаджетпытын көрөн баран олоробут да. Оннук кымакка холобура аһаҕастык көлүөнэлэр иккэрдилэринэн кэпсэтии баар буолуохтаах. Холобура ыччаттар, оҕолор инник сыыһа информацияҕа, влияниеҕа киирэн биэрэр буоллахтарына, маны сөпкө көрөн-истэн саастаах, опыттаах дьоннор онтон быһааран биэриэхтэрин наада. Эбэтэр буоллаҕына, биһиги хаастаах дьоннорбут эмиэ инник наһаа элбэх WhatsApp аймахтар группалар инник арааһынай сообщениелар кэлээччилэр игин эмиэ ону итэҕэйэллэр эмиэ. Ону, ону буллаҕына, биһиги ыччаттар бэйэбит эмиэ арый сайдыылаах дьоннор көрөммүт, уох бу эмиэ сыыһа, холобура мошенниктар иин туохтара дьэ биллэрии бөҕөтө арааһынай кэлэр дии. Ону эмиэ бу эмиэ бу мошенниктар холобура да бу сыыһа диэн эмиэ эдэрдэр саастаахтарбытыгар эмиэ быһааран биэриэхтээхпит. Ити вопрос ыйытыыга мин санаабар эмиэ конституциянан саҕалыахха сөп. Государственная идеология уһугуттан. Тоҕо диэтэххэ, ханнык баҕарар ол же Уйбановы ыллаха, ол атын да киһини ыллаха, кини бэйэтин санаатын этэр буоллаҕа дии. Сыыһа буоллун, соруйан буоллун, кини тугу хайдах өйдүүрүн, саныырын ону этэр. Ону биһиги сразу бу киһи сыыһа саҥарда диибит. Ол гынан баран биһиэхэ атын демократическое государство ити конституция ыһырылла сылдьар свобода мнения диэн баар дии. Ол иһин билигин ити үрдүкү властька ученайдар, юристар толкуйдуу сатыыллар. Государственнай идеологияны олохтуубут дуу, Конституцияны уларытан баран, эбэтэр итирдии хааллын диэн. Холобура, ити икки статьяҕа Конституция оҥорулла сылдьар дии. Нууччалыы эттэххэ, человек его права и свободы высшая ценность. Ону этэллэр, тоҕо человек выше государства буолла диэн. Бастаан государство буолуохтаах ити. Коммунистическое, социалистическое государство эрдэҕинэ, Советский Союз эрдэҕинэ. Бастакы статья государство оһоруллар этэ, онтон ол кэнниттэн киһи. Билигин буоллаҕына дьэ бу демократическое государство буоллубут, ол иһин саамай сыаналаах, саамай наадалаах киһи диэн. Киһи көҥүлэ, киһи правата. Онон оттон идеология хуоҕар итинник тобохтор таххар буоллахтара дии. Ону ханна барыахха оттон үрдүк үөрэтиэххэ наада. Ону мин санаабар Министерство культуры итини хайда быһаарыаҕай? Министерство молодежи ити молодежи кытта үлэлиир кини программата, УК-һа, игинэ, нормативный актара элбэх. Полномочията улахана суох, самое идеологическое. Ол иһин мин санаабар ото субъективнай санаабын этэбин, Министерство идеологии баар буолуохтаах. Именно и только идеологии. Российскай таһымынан даҕаны уонна субъект аайы республика эмиэ. Ону буллаҕына идеология диэн тугуй диэн отон ол учуонайынан учуонайдар курдук дириҥээбэккэ эрэ ото киһи уже эрэнэр буоллаҕа дии. Бу программа бу туоҕа былаана саамай сөптөөх бу мин дойдум киэнэ ону маны итэҕэйэбин онтон атыны буоллаҕына итэҕэйбэппин диэн ким эрэ үөрэтиэхтээх. Чопчу онон дьарыгырар дьон баар буолуохтаах. Холобур ити бэйэм өттүбүттэн холобур курдук быһааран биэрдэхпинэ США-ҕа Министерство по делам ветеранов диэн баар. Анаан аҥардас ветераннарынан эрэ дьарыктанар. Целая государственная структура, власть органа. Россияҕа суох. Просто онно-манна сыһыаран кээһэллэр, дьэ ол Госдуманы да ыллахха, Совет Федерации ыллахха, правительство да ыллахха, ветераннар вопростара то биир комитекка сыһыарыллыбыт буолар, то ханнык эрэ при министерстве буолар, билигин бу биһиэхэ Министерство труда диэн баар. А так аҥардас бу ветераннар маннык проблемалаахтар, кинилэри маннык көрсөн, кинилэргэ маннык көмөлөһүөхтээхпит диэн суох. Просто кыракый икки-үс киһилээх департамент бар, олор буоллаҕына бэйэлэрэ тугу да быһаарбаттар, именно бу министерство коллегията быһаардаҕына тугу эрэ быһаараллар, суох да суох. Онон ити министерство мин санаабар оттон Россияттан саҕалаан баар буолуохтаах. Тем более ити билиҥҥи да кэпсээниттэн көрдөххө идеологическай киирсии наһаа кытаанах. Даже билигин а то искусственный интеллект бар дии. Вроде бы билэр киһин саҥарар, кини куолаһынан саҥарар, онно дьэ хай бу киһи төбөтүнэн ыалдьыбытты диэх курдук этэ. Бэйэ онну саҥарар түбүгүн манна саҥарар буолла. Идеологическай сэрии аллахай кытаанах буола турар. Оҥоһуу өй үлэтэ күүһүртэ, өссө туох хайдах буолан иһэрэ биллибэт. Үрэн бөҕө булла. Билигин биһи передачабытын эмиэ тугу эмит оҥорон таһаарыахтарын сөп булла. Уйбанов маннык саҥарбата. Дии. Дьонон туох. Анын туран ааспыт бэйэтин саҕатырдьах сүрбэккис күнүгэр биһиги ударсыны былаахпыт күнүн бэлиэтээбиппит. Биллэн турартан бу маннык ударсыны бырааһынньыктар дьону эргини сомоҕолуур, түмэр, норуоту түмэр хайысхалаахтар. Онон манна анаан эмиэ оттон кэккэ тэрээһиннэр буолаллар. Александр Григорьевич баһа ситиитин кэпсээн буолла. Оттон Оттон былаахпыт диэн биһи дойдубутугар дойдубут символларын биирдэстэрэ буолар. Ити былаах Бу кэнники кэмнэргэ күүскэ ити былаах көтөҕүүтэ, ити гиими кытта тэҥҥэ бары буоланнар, бу хаһа эрэ бастакынан оскуолаларга былаах көтөҕүүтэ уонна гимн Айсен Сергеевич Николаев киллэрбитэ. Онно Россияттан элбэх мөккүөрдэр үөскээбиттэр онно. Оттон билигин Россия үрдүнэн бүтүннүү ити туттуллар буолла. Оҕоҕо эдэр ыччакка эдэр эрдэхтэриттэн бу былаах көтөҕүүтэ диэн туох буолла бу улахан таһымнаах тэрээһин буолар уонна былааҕы били оҕо эрдэхтэриттэн сыаналыы үөрэнэллэр оннотон бу ааспыт тэрээһиннэргэ хас болосоппут ахсын аайы киһи бөҕө кэллэ улахан тэрээһиннэр бардылар кэнсиэрдэр буоллулар былаахпыт дьэ кырдьык халлааҥҥа күөрэйдэ диэххэ Оннуттан бу Олимпиадаҕа ити күрэхтэһиилэргэ биһи спортсменнарбыт былаахтаах таххаллары бобон тураллар дии. Ол кэмҥэ оттон биһи бэйэбит дойдубутугар былаахпытын өрө тутан дойдубут хайдарыгар инники күүскэ үлэ барыахтааҕын туоһулуур. Онно үлэ бара турар. Онно этэбит ити биһи оттон бастаан Хэбишкэ былаахха улааппыт дьоннорбут Кыһыл былаахха. Онтон Россия былааҕын ылынан билигин ону тэҥэ биһи республикабыт эмиэ былаахтаах холобур дии. Ити улахан суолталаах буолар. Ону бары өйөөн, өйдөөн, эппиккэ дылы оҕоҕо оҕоҕо ыччакка олох бу эттиктэригэр киллэрэн, өйдөрүгэр санааларыгар уган Кинилэр онтон этиллибитин курдук инникитин бэйэлэрин оҕолоругар биэриэхтэрэ, сиэннэригэр биэриэхтэрэ. Россиябыт сайдыытын туһугар буоллаҕа. Оннуга. Махтанабыт, Александр Григорьевич. День флага Российской Федерации диэн дьэ ааспыт нэдиэлэ бу ыйга сүүрбэ иккис күнүгэр буолбута бэлиэтэммитэ. Сүрдээх отто уруккуну билиҥҥини ситимниир. Онно бу былаах бу Россия былааҕын анныгар отто элбэх улахан кыайыылар буллахтара дии байыаннай да кыайыылар үлэ да өттүгэр кыайыы ол иһин олох туох улахан күн ну республикаҕа мероприятие бөҕөтө буолбута былаах көтөҕүүтэ буолбута районнарга улуустарга куораппытыгар улахан былаах тэлгэниитэ буолбута. Велопробегтар, автопробегтар, флешмобтар, акциялар, ыччаты кытары көрсөн, кэпсээн эмиэ бу былаах значениетын улаханын быһааран уопсайынан хас 804 тахха мероприятие буолбута республикаҕа кыттыылааҕынан биэһэн биир тыһыынчаттан тахха диэн буолла. Ити биир күҥҥэ. Аха. Ол иһин сүрдээх улахан мероприятие ааспыт. Сыл аайы буолар дии. Сыл аайы бир оруохка наада. Оннуга. Юрий Иванович, улуускут эмиэ тэрээһин бэ буолуп булуохтаах. Булахпытыгар дии. Биһиэхэ биһи судаарыстыбабыт тугу биэрэрий? Төрөөбүт дойдубутун таптыырга кыах биэрэр. Хас биирдии норуокка уонна түмэр барыбыт. Биһиэхэ нэһилиэктэрбит туспа былаахтаахтар. Дьаралык. Улуустар бары эмиэ дьаралыктаахпыт. Хахабыт сирэ уонна судаарыстыбабыт Модун Россия былааҕа биһи чыпчаалбыт буолар. Бу биһиги уруккубут, билиҥҥибит уонна сарсыҥҥыбыт. Онон биһиги ыччаттарбыт барытын өйдүөхтээхтэр. Өйдүүллэр даҕаны. Ол туһугар биһиги үлэбитин-хамнаспытын араас тэрээһиннэр даҕаны нөҥүө уонна күннэтэ даҕаны ыытабыт. Отой ити флагка эмиэ мөккүөрдэр тахаллар. Холобура, ити сэрии сэрии кыттыылаахтарын көлүөнэтэ республика үрдүнэн аҕыс киһи хаалан турар. Бу соторутааҕыта ити флаг күнүгэр ветераннар миэхэ эрийэ сылдьыбыттара. Биллэн турар, билиҥҥи государство флагын биһиги убаастыыбыт, билинэбит. Ол гынан баран биһиги кыһыл флаг дьонноробут, солдаттарбыт диэн. Кыайыы флага кыһыл. Ону 9 мая парад буоллаҕына ол күн аайы хомойоллор. Бу тоҕо ити таҥнарысыт Власов флагын инники турордугут, кыһыл флаг Кыайыы күнүн Победатын флагы тоҕо иккис хаамтараҕыт диэн. Оны главнокомандующийбыт сэриини кыайбыт самый верховный главнокомандующий музейын тоҕо кистиигит диэн фанеранан ылаайы оннук көрдөрөҕүт биһиэхэ диэн. Ити эмиэ идеология. Итинэн туһанан эмиэ бу Россия утарааччылар эмиэ итинэн киирсэллэр. Оттон кырдьаҕастар, конечно, көлүөнэлэрэ уже баран эрэллэр. Ол кэнниттэн оттон арыы хороҕор даже открыто суруйаллар. Кинилэр көлүөнэлэрэ барбытын кэннэ дьэ Ленин мавзолейын дьэ көтөрүөхпүт диэн. Итинник эмиэ бар. Барыта идеология бүтэһигэр тиийэн кэлэбит дии. Ханнык да тоҕо эрэ мероприятие. Холобура билигин ити бэйэ биир кырдьаҕас звоню гыммыта. Дьэ сенсация бөҕөтүн көрдүм, реклама бөҕөтө аҕыйах хонугунан дьэ всероссийскай 105 биэстэлээх марафон буолар диэн. Ити туохха наадалааҕый, туохха туһалаах марафон? Биир өттүнэн правительство дьонноро ыттан ыйыттахпына тугу эмит коммунальнай өттүн ыйытыыны ыйыттахпына суох бюджекка харчы суох, онон кыайан бу дьиэ быйыл ремоннаммат, онон дьэ плаҥҥа киирдэ, онон дьэ биир икки сылынан дьэ ремоҥҥут тиийэ диэн. Онтон ханна харчы булалларый, бачча улахан мероприятие ыыталларый диэн. Ити барыта кыратыттан саҕалаан, ити биир киһи ыйытыыттан саҕалаан барыта идеология буола турар. Ону хайда эппиэттиэх үһүбүй? Ону ити оскуолаҕа оҕолору кытта көрсөн бараммын эмиэ ыйыппыттара. Бу флаг тоҕо маннык буолла? Урут флагпыт кыһыл этэ миэхэ манна кэлээри турдахпына эбэтэ эппит үһү. Биһиэхэ хоһоонноох этибит. Как повяжешь галстук, береги его, он ведь светом знамени света одного диэн. Тоҕо флаг уларыйда диэн ыйытар. Ону мин оттон уже ахсыс тохсус класс оҕолоро. Ону Конституцияны үөрэппиккит да оо, пока биһи онно ки онно 67 статьяҕа Фрулла сылдьар. Россия правопреемник Советского Союза. Это юридическая терминология гынан баран өйдөнөр буоллаҕа дии. Ол государство мээнэ хаалбата, кини хаама үчүгэй традициялара, кыайыылара, ситиһиилэрэ, ол да космос буоллун, ол да ымыйа тоҕус күнэ буоллун, барыта биһи ылынабыт диэн Конституция ол иһин правопреемник суруллубут диэн быһааран биэрэр. Оччоҕуна дьэ сөбүлэһэллэр. Оказывается, оннук баар эбит диэн. Оннуга. Ону кырдьаҕастарга быһаараатыыбыт, оскуолаларга быһаараатыыбыт. Онтука бүтэһигэр син биир идеология курдук буолан тахха. Оччоҕуна ити оҕо өйдөөтөҕүнэ, ээ, ол иһин кыайыы флагын биһи эмиэ 9 мая күндүлүүр эбиппит диэн. А так просто биир флаг баар диэн хайда эрэ. Түмүк хана баһаалыста Александр Гаврильевич тугу этиэҥ этэй дьоҥҥо эргэ оҥорукка? Ото эдэр ыччаттар туһаайан этиэм этэ үүнэн эрэ көлүөнэҕэ дойдугутун таптыы улаатыҥ диэн бу биһи республикабыт таһаалаан бүтүн Россияны көмүсүүргэ бэлэм буолуохха наада. Ийэ айылҕабытын харыстыахха наада. Уонна оттон бу биһи историябытын күүскэ үөрэтиэххэ наада. Тылбытын хайыннаран умнууга кэхтиигэ ыытымыахха диэн. Оннуттан бу аҕа хаастаахтарга ытыктабыллаахтык сыһыаннаһыҥ. Оннуттан бэлэм буоллуннар. Россиябыт сарсыҥҥы күнэ, бу республика сарсыҥҥы күнэ кинилэр илиилэригэр баар буолуоҕа. Биһи барыттан хаһан эрэ пенсиялаан бүтүөхпүт дии. Эдэр ыччаттарбыт сарсыҥҥы күнү дойду сайдыытын кинилэр тутан иилээн-хаҕалаан таһаарыахтара. Уонна оттон күүстээх дойдуну бэйэлэрин оҕолоругар, сиэннэригэр биэриэхтэрэ диэн бүгүҥҥүттэн хаҕалааҥ диибит. Кэтэһимэҥ, бэйэҕититтэн тутулуктаах барыта. Абыш. Күндү көрөөччүлэр, манан биэриибитин түмүктүүбүт. Сэргээн көрбүкүтүгэр махтал. Аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.